«Звезда» возёсын итӥн утялтонзы трос кылемын ӧвӧл ни, бусыын али одӥг гинэ прессовщик ужа. Техника тырмымтэен Николай Столбов вордскем нуналзэ но трактор руль сьӧрын ортчытоно луэ. Мар будэмын, утялтоно. Но уж шумпотон уг вайы, етӥн вакчи луэмен ваньмыз бичаны уг луы, бусые кыле. Кылем арысен вераса ке, дак 800-лэсь трос басьтӥм вал да ведь, льнотреста келям вал заводэ на переработку. Туэ 100-лэсь трос гинэ луоз и всё. 150 но уз лу. Етӥн кидыс но тросэз куашкаса бусые кылиз, со али вож-вож потэмын ини. Озьы туэ «Звезда» возёсын 50 гектарлы гинэ тырмымон кидыс дасязы. Азьвыл аръёсы складысь та инты тырмытэмын луэ вал кидысэн мешокъёсын. Туэезлэн ӟечлыкез но эскеремын ӧвӧл на. На всхожесть келямын ай но, ӧвӧл на анализэз. Ну, марым, влажностез со умой. По норме-то влажностез тырме, ну, ум тодӥ ке. Так-то татчы ву уг шеды вроде, умой. Должны сохранить карыны. Туэ «Звезда» возёсын 250 гектар етӥн кизизы вал. 100 гектарез куасьмиз, сое гыризы ни. Со понна гурт предприятие уксё басьтоз, нош ватсаса юрттэтлы оскон ӧвӧл. Та арлы коньдон, наверно, ум басьтэ, потому что туж ӧжыт продукция. Етӥн бордын ужась муртъёслы только возмещение шуиськом, берыктомы, мар куасьмиз, кыӵе участокъёсы, со бордысен компенсация луоз. Озьы етӥн туэ «Звезда» возёслы ыштонъёс гинэ ваиз шуыны луоз. Федерал субсидиоссэ сётэмысь дугдэмен куашкам мылкыд эшшо но уродмиз. Уйпал буртчин сяськаяськон вакытэ чагыр бусыосты вуоно арын, оло, адӟыны уз луы ни. Всё равно мар ке со ужано, кизёно. Тӥни кӧня кидыс лэсьтӥм, сое, может, кизём, а сэре это адӟом, если желание, может, луиз на ке, может, кыӵе ке поддержка опять выль карозы, гожтозы но. Шедьтом кидыс-то, всё равно басьтом, может, луоз возможность, да кизём на ик. Туэ шаерамы 6300 гектар вылэ етӥн киземын вал. Удмуртия та удысъя Россиын кыкетӥ интыын сылэ. Шаермес азьпалтэ Новосибирск улос гинэ. Нош табере югдур мукет пала берытскыны быгатоз, шуо гурт ӧнерчиос. Музъем бордын ужасьлэн осконэз гинэ быдэсак медаз кысы вылэм. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.